Bounce. Tidak ada tarik massa lagi ya. Main massa nggak ada ya. Main massa nggak ada lagi. Ayo, ruang ganda.